Jæja, þá dagur farin að styttast og skammdegið að nálgast. Og það alltaf svolítið þessa mundi sem að ég fyrir alltaf að velta því fyrir mér að það alltaf ákveðin hópar í samfélaginu sem að hafa verra heldur en aðrir, eiga það meira bátt. Og það einn hópur sem að mér alltaf ofarlega hugað þessa mundir og við erum okkur að beina sjónum okkar að. Þetta hópur sem á svolítið erfitt með að feta sig í svolítið breyttu samfélagslegu umhverfi. Þetta hópur sem að þetta fjölmennur hópur og margvíslegur. En hún má kannski helst lýsast stereotypist þannig að meðlimir hans séu miðaldra plús hvítir karlmenn, íhaldssamir og eflaust eilítið xenófóbískir. Og þessir menn eru skyndilega að upplifa það núna að samfélagsmyndin hafi breyst þannig að það sé ekki lengur bara orði heldur á borði, eða ekki lengur bara í orði heldur á borði, að það verði að koma fram með kvenkyns vinnufélaga sína að hafa virðingu og sem jafningja. Þeim virðist þetta svolítið erfitt, því að þeir slengja fram hlutum eins og ekkert megi lengur og allt sé bannað og þeir halda einhvern veginn að þeim finnst þeir vera komin í bíómyndarsvandræði og vita bara ekki hvernig þeir eru að hegða sér í hver fótinn þeir eru að stíga. Þannig að ég datt í hug að það væri kannski rétt að koma þessum greyjum til bjargar. Þannig að ég svona, og þetta engin ein lausn kannski, en þetta svona hugmynd allavega, að ég svona búinn að útbúa smá flæðirit. Og þetta flæðirit sem á eiginlega hjálpa þessum mönnum þegar þeir eru með einhverja hugmynd, eitthvað sem þeir ætla sér að gera eða segja við samstarfskonu sína og það eitthvað sem kviknar hérna upp og þeir hugsa, býtu, ætli þetta sé viðeigandi. Þá geta þeir farið í ritið og fundið út úr því. Kíkjum á það. Ok, þetta frekar einfalt. Þú ert að velta þessu fyrir þér. Það kviknar einhver smá efi í kollinum. Ætti ég að gera, segja, snerta, hvað það svo sem er sem þú ert að hugsa. Þú ert að velta því fyrir þér. Það er gott út að hugsa það, því að þá allavega ertu komin rétta leið. Þá ættir að spyrja þig einnar spurningar. Og þetta er spurningi sem ég finnst vera lykilspurningin í þessu öllu saman til að taka hreinlega kynjajöfnun út úr þessu. Mundi ég gera þetta og þætti vera viðeigandi ef viðkomandi væri karlmaður? Ef svarið við því er já, þá getur þú eflaust bara haldið áfram og gert það sem ætlaðir að gera. Það er samt ekkert garantí að þú sért smekklegur. Þetta er vel úr sett bara típan sem að hegða þér ósmekklega við bæði karla og konur. En ef svarið er nei, ef þetta væri karlmaður þá myndi ég sennilega ekki gera þetta, eða það myndi ég alls ekki gera þetta. Þá myndi ég hugsa mér svolítið betur um. Og þetta er bara hugmynd svona sett upp í smá gríni, en það má sjá, svona. Og það er alltaf fólk sem bara douchebags að úti og munu aldrei einhvern veginn hegða sér almennilega en ég vona svo að við förum að leggja þessu við á móti þeim, kallar á móti konum, ég er svo þreyttur á þessu. Við erum bara fólk og við erum að koma fram við annað fólk eins og við viljum að sé, ekki eins og við viljum, slemt til þess að segja þetta við sadomasókista, en við viljum allavega bara koma fram við hvort annað virðingu og sem jafningi, mér finnst það vera mikilvægast. Fólk er fólk.